dan menghatamkan Al-Quran di dalamnya berkali-kali. Jika dihitung, beliau menghatamkan Al-Quran di dalam lubang makamnya hingga 8.000 kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, inda dzikri shalihin tanzilur rahmah. Ketika orang-orang soleh dikenang, maka akan menurunkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga bersamaan dengan turunnya rahmat Allah ini, hajat-hajat kita, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Rezeki kita dilimpah ruahkan dan kita semua selamat sukses dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Jamaah channel cerita pesantren yang dirahmati Allah, cerita ini cukup populer di kalangan pecinta habaib atau keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Seorang ulama yang dikenal sebagai waliullah, Habib Ahmad Al-Mukhdar, wafat tahun 1304 Hijriah, menggali kuburannya sendiri dan menghatamkan Al-Quran hingga 8.000 kali. Ulama keturunan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ini bernama lengkap Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Mukhdar, lahir di Ar-Rasyid Ad-Du'aniyah, Yaman pada tahun 1217 Hijriah dan wafat tahun 1304 Hijriah. Anak keturunan beliau tersebar di Malaysia dan Indonesia. Salah satu keistimewaan Habib Ahmad Al-Mukhdar semasa hidupnya, beliau menggali kuburannya sendiri sebelum beliau wafat. Terletak di depan masjid yang dibinanya. Pada saat itu keadaan beliau masih sehat. Setiap hari beliau masuk ke dalam kuburan yang digalinya itu dan menghatamkan Al-Quran di dalamnya berkali-kali. Jika dihitung, beliau menghatamkan Al-Quran di dalam lubang makamnya hingga 8.000 kali. Dalam manaqib biografi beliau diceritakan, saat usia 7 tahun sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Habib Ahmad Al-Mukhdar dikenal memiliki kecintaan luar biasa pada Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Banyak qasidah dan syair beliau karang memuji istri baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mulia itu. Salah satu amalan dan mujahadah beliau disebutkan kehidupan hariannya selalu membaca Al-Quran lebih 50 tahun sebelum kewafatannya. Beliau menggali liang lahatnya sendiri dan menghatamkan Al-Quran di dalam kuburan itu sebanyak 8.000 kali atau selama durasi 30 tahun sebelum kewafatannya. Ketika anaknya bernama Hamid melihat ayahnya membaca Al-Quran di dalam kuburan yang digalinya, anaknya bertanya, "Kenapa bersusah payah wahai ayah sehingga sanggup membaca Al-Quran di dalam liang lahat ini?" Maka dijawab oleh sang ayah, "Tidaklah menjadi beban buat aku andai sekiranya Rabi'atul Adawiyah membaca Al-Quran di liang lahatnya sendiri dan menghatamkan 7.000 kali Al-Quran sebelum wafat." Bahkan Habib Ahmad Al-Mukhdar sering berziarah ke makam Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi di perkampungan Qaidun. Di dalam perjalanan itu, beliau membaca Al-Quran di awal perjalanannya di Kuwaireh dan menghatamkan setibanya di Qaidun. Jarak antara Kuwaireh dan Qaidun
pada zaman itu kurang lebih 4 jam dengan berjalan kaki. Beliau menziarahi makam Syekh Sa'id bin Isa pada waktu pagi atau petang dan pulang sebelum fajar untuk sholat subuh di Kuwaireh. Beliau juga membaca seperempat dari Al-Quran setiap kali menunaikan sholat sunnah duha. Habib Ahmad Al-Mukhdar membina masjid berdekatan rumahnya dan menamakannya dengan Masjid An-Nabiyil Mukhtar. Kajian ilmu dan rauhah mendidik masyarakat dan murid-muridnya dilakukan di masjid yang bersebelahan dengan kuburan yang digalinya. Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mukhdar menghadap Sang Khalik pada tanggal 7 Safar tahun 1304 Hijriah dan dimakamkan di kuburan yang digalinya sendiri. Masya Allah, benar-benar wafat yang indah. Jamaah channel Cerita Pesantren yang dirahmati Allah, begitulah para ulama menyiapkan bekalnya sebelum datangnya kematian. Bahkan orang-orang soleh terdahulu menggali kuburan sendiri dan menyiapkan kain kafan sebelum wafat. Semoga kisah ini menjadi ibrah, pengalaman, pengetahuan bagi kita. Amin ya rabbal alamin. Semoga cerita ini bermanfaat bagi kehidupan agama kita di dunia maupun akhirat. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share, bagikan karena cerita ini sangat bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.